Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbola tsara antsika jiaby. Taratara hely navy fôtony za nagnambaranareo kofa mardi za magnano sport, magnano entraînement jiaby zegny maraindregny. Donc mety fagaga anareo io mazoko be niany ma tsy ho avy io, non tsy possible aminakahy tsy avy. Fôtony tsy possible aminakahy hagnary anareo vahoaka ary tsy marigny aminakahy andeha hagnary anareo vahoaka. Miaraka maty amin'ny Palestine atsika. Koa mbola iofo reto malfaiteur reto mafia reto, aleo fampitana eto fô atsika. Misy baka ro mivona fa anareo mahery fo amin'ny Facebook, tsy solution, vue maro, commentaire maro. Mampitokiky za nareo. Mampitokiky za nareo fitondragna reto mivolagna raha zegny fôtony nagnino? Anareo ne malfaiteur e. Anareo dahalo. Abôko tsy vitanareo malfaiteur, dahalo. Anareo tsy demokraty. Tsy demokrasia, tsisy demokrasia aminareo, tsisy. Lerinareo magnano raha, za tsy ary naregny tsy haiko. Hoe nangatoko autorisation Orange na TGV na Mandarine na Vanxay. Fa izy igny koa opposition, nde association bobo madiniky regny, tirenareo, forcenareo, mila mangataka autorisation. Azalahy. Nakambarako marigny. Za zao isaka za ndengery, za magna publication mangataka autorisation aminareo ministre vice. Fa za ndengery. Fa olo tirenareo, forcenareo angataka autorisation. Autorisation nino masty? Anareo ndraiky nagnano autorisation? Ndraiky naboaka anareo olo vahoaka fa hoe ty autorisation ne Orange Vanxay fa zay niany mivory amin'ny arena. Mba boazay hebaka. Koa sy avy préfet Tananarivo Angelo na sy avy ro tompona ndraikitry amin'ny province na amin'ny district fa hoe nangataka anareo ke hivory. Fa olo mivory forcenareo, zay matirenareo zalahy. Koa tianareo zay angataka autorisation, volaniko zay koa nga andengery zay mangataka autorisation. Zay andengery akory, mahasa tsy mahazo. Zay ndemane. Ay, teteka anareo mbo nirako koa anareo koa isongotro ao regny jirany ambadiky ataovy autorisation fokony tany mbo avy zegny baka. Nefa nareo magnano raha tsisy autorisation, fôtony nareo fanjakagna, fôtony zegny anareo io. Et le pire, zigny koa olonareo nagnano raha tsy manjary, sapasy e sakasy. Fa zigny koa olon'olo hafa na olo tsotra, non, sady tsy mipasy tsy mikasy. Zegny demokrasia. Aminareo zigny manjary parce que nareo fitondragna, fa amin'olo zegny tsy manjary parce que le olo miwawawa. Zay mivolagna eto ne mivolagna raha marigny. Zay mivolagna raha marigny. Fitondragna ty folo tsy tambotogno. Mba ino raha marigny nataon'ny fitondragna ty ambarazay ebaka. Na ireo olo mpiaradia fitondragna ty mbarazay ino raha marigny nataondreo mpiaradia fitondragna ty. Malfaiteur, mandavitany, mandravatany, magnano business ty business ry corrompu. Ny OMC tsy volagniny, ny gouverneur tsy volagniny, ny gendarme ambilankoigny ary. Anareo neny mandika lalagna. Oaro olonareo mandika lalagna tsy ataonareo arrestation. Olonareo mangalatra tsy ataonareo arrestation. Olonareo mamono olo tsy gadrainareo. Olonareo magnaratsy manjary tsy sakinareo aboaka. Agny atoky an-tragno agny.
Lernareo magna fivoriagnanareo alignandra magnena koatra kelera amin'ny arena mba signavin'ny préfet Angelo Antananarivo général Angelo za tsy enik nahita fotony nino Rajoelina fotony azov Ravatomanga fotony azov Tsay Christian Orange Mandarine Voangisay fa vahoaka mivory vahoaka magnano raha mba iaragna non autorisation koty zegny pra mijotso baka pra gendarme maramila basy non andeha ietsika ty anareo koa fa tsy matoky valeur anareo amin'ny fitondragna andesinareo ora anareo mivola fa zay zio ny eto asa mitondra pra baka aza mampijotso gendarme na polisy na nino anareo ne mihevitry olo koa gnano forcé aminany io voatananareo voatananareo ndre motro maty fo koa maisika ny tany misy anareo nareo misitriky aza misitriky na io motro maty anareo misitriky aza atao karaha zegny zala anareo ne magnano fitondragna fitiavan-tegna io volaniko anareo magnano fitondrany lambodi olo sasany mivory agnaty lakoro agnatin'ny tragno non tsy azo atao menasegna tompon'ny tragno menasegna tompon'ny lote nefa ndraiky nareo lera mivory na amy district na amy faritany na ia non valable zegny le démocratie zegny le fitondragna madio aboko zay hay eto mikritike nareo tsy tianareo oa magnasahanareo zay tsy magnasaha volagniny aminareo fa zay magnambarany tsy manjary ataonareo magnova mivoleza mavandy ary mivoleza mandafy tanindrazana na mandrava tanàna mba hoaka ino raha misy zoy anareo tsy lany fagnay ary mila tampenagna RN4 ho an'izay me RN4 hitanareo RN4 miala ela mbola tri manta misy golf amin'ny lalagna Majungany mila tampenagna zay parce que Ravatomanga tompony io midemerde fanjakagna mamily lalagna RN4 io mandalo antany hafa vous êtes malady anareo tsy eniky teraka ndre babanareo tsy eniky teraka RN4 io fa to fa niany Ravatomanga tompony golf ny Tananarivo non RN4 tsy mahazo mandalo io de tsy masaky mivolagna ministre en travaux publics fotony azovy Ravatomanga mivolagna mafaiky Margozy mpanjakandroboka io fa le vahoaka nagnano lakory ny asa tragno ary marikitry vato agny io andeha gnanaovanareo lalagna pokopoko parce que président Rajoelina io boka président Rajoelina parce que Rajoelina vazaha président Rajoelina ho avy potipotenareo lakoron'olo Ambaribetsy volagniny igny PK3 Diego igny président Fokotany magnano zegny lohany tiana atao parce que olony orange zegny normal aboko anareo tsy tianareo critiquegna anareo tsy tianareo volagnine fo tianareo tsy tianareo anareo volagnine parce que raha ataonareo tsy manjary anareo ne magnano la loi le plus fort démocratie ny diadiavonareo constitution ny diadiavonareo lalagna baka ny firanareo fo ekiny baka abadoenareo vahoaka zegny ne raha misy abadoenareo vahoaka menasegna amy gendarme police za tsy egniko volagna raha maro atoliaro tsika mikoragna azy io fa mbola miambigny hely za raha misy atoliaro zegny fitondragna fa nareo mitia vahoaka mbarapaka anareo jiaby mavandy rango amy président nareo jusqu'à amy président Fokotany ndraiky mandalo amy planton ndraiky gardienareo mbola mavandy ry député zay boka mbilaniko egny ary fa reo tegna niheviko amy vandy
avy tsy ela baka ho avy ane session ny assemblée ndraiky sénat atsika hitandregny ino koa zestindreo aza atao karaha zegny zala anareo mivory tsisy autorisation mifody agnaty tragno olo mifody agnaty tragno aza forcegna koa mangala autorisation anareo mandeha mampihina io aomby aramo finoanareo hitima ndraiky aody agnabadoenareo vahoaka io mangala autorisation anareo mba boazebaka ino autorisation nataonareo fa ziny koa zay magnano ziny tsy manjary anareo baka zalama tsy magnaraka lalagna bien sûr zay tsy magnaraka lalagna anareo to mandehandeha lalagna eky zay raha misy taminarivo zio RN4 io anta misy golf io mila fodigningay raha vatomanga parce que tany io lalabe io ny dadilahina masake mifamatra zegny anao ministre ny travaux publics ary mila ville RN4 fa tsy mila mandalo eo n'importe quoi mbola kapobeny atsika vahoaka atsika nabadoigny fa atsika tsy mety avijery ialako tsigny mitodika amin'ny vahoaka zany any atsika nabadoigny fa atsika tsy mety avijery nde ro kapitaly eo maro nabadoigny fitondragna ty fa tsy mety avijery atsika côté volanko côté service zegny agnaratsika atsika nataondreo fitaovagna matériely parce que atsika abadoigny aboko atsika tsy mety misy jery olo fahitatsika mamono atsika mampihina atsika raha tsy fihina ro neny tegna magnasaha olo ataondreo magnasaha ro atsika mangingvo ro tsy mahafody vavanaka ro tsy mahafody vavanaka impossible zagnahary mamody vavanaka fa tsy ro mba eritreretanareo raha volaniko ty ry vahoaka malagasy noir sur blanc ary nikeny fikambanambe ny COI commission de l'océan Indien io ne tany fagnanaovagna fivoriagna io tsy tapahany hoe ka Madagasikara zao miampiatragno le sommet de Madagasikara zay manapaka zay raha tiataondreo non aza vandesagna vahoaka ambarako anareo ny mary io kofa sommet na européen na Amerique na asiatique na australien na Afrique ohatrandraha raha kofa sommet international zegny alohany ro agnaboaka daty andra fanjava taogno misy commission agnatin'izy ao mivory manapaka hoe mbiagna jusqu'à mbiagna ary atao aia tapaka zigny mandeha amizay resaka budget misy budget aboakany commission aminany na États-Unis volanko na Europe na misy budget tapahany commission de gestion agnatin'io sommet io iresa-pirenena ny raha misy zao io fotony tapaka tamy fivoriagnandreo samy commission de l'océan Indien fa sommet atao ambario be misy vola be ny débloquer ny commission ty gestion ny océan Indien navadikindreo raha ty nalefa Tananarivo parce que le pesos io atsika kazakadalendreo ny volagna baka i madame Maradona hoe le minafiky vavy ry
no tetoandro magnoragna faritra avaritra any Ambaribe. Oh madame oh, zay ka zany tafosanao piso fa jabady tagnatin'ny sakanao. Tsy sommet de Océan Indien ty nahaizan'ny Océan Indien jiaby ke hoe mois d'avril saison de pluie. Nosy koa io sommet Océan Indien io hoe commission de l'Océan Indien io ne madame Maradona, les îles La Réunion nosy, Maurice nosy, Seychelles nosy, Madagascar nosy, Comores nosy, Maldives nosy, Mayotte nosy. Ke niany anareo nday nirepirepy zay fa hoe toetrandra magnoragna. Macron masira sa Macron koky mavozy rano, andafiko misy rano, andafiko misy maleny. Atsika mikoragna zao ne otony andafy azakadalegna vahoaka. Fa anareo ndraiky fitiavanareo pesosy parce que misy vola be io sommet commission de l'Océan Indien io tsy tianareo zay Ambaribe hanjary na odignareo vola io nalefanareo taninareo. Zegny volaniko anareo vahoaka, anareo tsy mety misy jery. Anareo koa nibady hoe ndreto fitondragna ndraiky piso lelaka reto hoe. Bady hoendreo nareo de i anareo tsy nefa t'Ambaribe koa. Tsy question tsy nefa fa be déblocage ny vola nataony gestion de commission de Océan Indien aminazy io no naodigna andeha taninareo. Mbola nareo Ambaribe io megny amy maiziky mbo avy Ambaribe tsika baka. Ino amizay raha misy nakaty alahelo kanigny tsao koa baka reto compte faikifaikin-dreo ndraiky reto mpiaradia amindreo reto ndraiky piso lelaka ro reto mivolagna hoe nareo toujours contre fo raha atao. Misy madame zay ato baka mivola anao zako be mikritique fo nde raha io ka. Be oui madame oh, raha koa tsy manjary volagninay. Anao ne zanaka côté madame, aminao zao io normal. Lera agnajary Tananarivo ipendre Tananarivo comme il faut, ro mahita vola. Fa vahoaka mijaly sahiragna 16 ans madame, ro tsy mahita vola. Or business ndreo mandeha bois de rose comme ils ont dit aboakandry namagna raparan'izao io naboakan'ny colonel tamy fandaragna igny. Henao tseniko madame ohatriny trosa nampidiriny ty fitondragna ty atsika. Anao volagna fa hoe azoko be anao mikritique foniny. Oui critiqueko parce que nareo rebrébendreo madame, nareo badoendreo. Izy koa volan'ny Banque mondiale ndraiky FMI ndraiky Union Européen nampidiriny fitondragna ty trosa amy Madagascar ambarako anao madame biafa sofininao. 16 millions de dollars américains trosan'ny Madagascar ty fitondragna ty. Azofigny efa izy madame. Anao boka maregny zany anao madame nivolagna zany. Valia sa. Izy koa enao valeur 16 millions de dollars américains zegny. Milliards plutôt zafady. 16 milliards de dollars américains zegny madame koa enao zegny valeur en vola gasy. Atsika tsy navy karaha io Madagascar. Mba mbarazako ny madame nandeha eo vola 16 milliards. Magnontany anao boka za. Madame ty baka tsimotsimo agny. Za tsy anohina agnarana. Ino raha vitandreo tamy 16 milliards de dollars américains io tagnatin'ny folo tsao tampon-taogno. Anao mivolagna fa fanjakagna karaha ty nino. Azoko be mikritique.
za tsy mikritika madame fa za magnambara nareo raha marigny parce que nareo botobotoendreo badoendreo ndonao amizah agnatin'ny sitiny banque mondiale FMI Union Européen total nitrosany Madagasikara nafidiriny ty fitondragna ty ko vandy raha volaniko aminao zegny. Il faut arrêter. Il faut arrêter. Teto zay ny volagna. Tsy voasitriky ndreto maro lambo ndraiky maro amboa ty rasisme-ndreo. Izy miboaka io. Tsy voasitriky ndreo ne. Ce sont des racistes. Miala tsigny e. Zay tsy tia amizay mamalia volagna. Tsy voasitriky ndreo rasisme-ndreo. Anareo côté amizay ataondreo côté service arabika mitrotro ambany koa nareo ambany fo. Abadoigna dikan'izay. Zahava zao io. 4% zanaka côté mbo mandeha l'école atsika mikoragna zao. Aboa aseva magnaboaka izy ka faritry nany tsisy ko. Firy. Izy koa trosy natao Madagasikara 16 milliards zay mbarako anao madame $2. Atsika tsy navokara io. Tsy vitantsika trosa feno. Tandrazagna lafo. Are-pirenena baka ambaraoa boaka. Madame, anao ne mety voky miaraka amindreo. Mataonao botrabotra tsy mahia io, anao voky miaraka amindreo. Fa ny vahoaka madiniky mitango vahoomana. Vahoaka madiniky badoegna. Badiny ihany le volagna boaka madame. Zay tsy mitsekera. Wala zay tsy mikritique pour rien. Raha koa manjary, zay ndraiky hitanao ny volagna. Zay tsy mivolagna. Zay manginy. Fa raha koa tsy manjary, je suis désolé. Déjà député fa tsy magnano tapitry. Boko tsy mitandregny vahoaka. Azovy andeha hitandregny vahoaka, azovy andeha hitandregny asan'ny vahoaka. Tsisy. Aboakane, aboeline. Ary le raha aboakane ireo samby roa magnaboaka izy amine. Normal zay magnano tapitra amin'ny vahoaka parce que député fa tsy haindreo asandreo. Asan'ny député tsika zao koa mandafy tany. Asan'ny député tsika zao mibalady. Parce que reo misy 4x4. Azovy magnefa 4x4-ndreo gasoil. Azovy magnefa réparation ny 4x4-ndreo atsika vahoaka. Ora atsika koa mangataka service amindreo, tapako loaka firy amindreo député io nangatanao service en tant que anao vahoaka ny fidizika nataony amin'ny 4x4 io. Vola atsika vahoaka ne io e. Ke zegny raha mbarako anareo mikasiky ty somety. Noho ny vola io fa débloqué hoe atao ambario be, non. Parce que le vola fa débloqué na odingai rajoela nandeha natao Antananarivo miaraka amin'ny forongony. Ary le gravity. Navy ny volagna za teto aminareo hoe atsika jiaby samby hizaha. Dans quelques jours, ataoko hoe dans 10 jours, avy sommet. Anao mahita Antananarivo, anao volana ty donc le capital le plus propre du monde. Ndray Singapour, ndray Dubai zay tsy mivola. Fa atsika izaha. Atsika izaha. Après sommet, ino raha hoisy. Après sommet, ino raha andalo. Normal Rajoela magnano hypocrite nazy devant Macron. Parce que Macron ou le président nany. Rajoela ne c'est un français papier.
I tsy maintsy anompy Rajoelina, anompy Macron. Atao cabinet voapendra amizay Tananarivo, rehefa rava ny sommet de samy rava an-tsena. Maro raha natao teto ta Madagasikara teto, izy ka tsika magnano raha cabinet voapendra vita zay samy miala io entretien zéro. Koa karaha io nataon'ny fitondragna ty tagnatin'ny folo tsao tampon-taogno, ndraiky le fitondragna roe io nambarako anareo, ils sont tous les mêmes, ils sont dans le club 48. Raha tokony tsy robaka lalabe. Jusqu'à mifanagnany malagasy tsy fahanareo na lafa amkarany. Nino raha tiako volagny? Ino? Télécom, PTT, poste, télécommunication, télégraphe baka izy taloha, PTT. Na izy tafara hoe poste malagasy. Zio izy amjovy amkarany. Atsika koa tsy saranagnatsika. Teteky ndray UVC. Agnivon'ny Tananarivo Analakely mbo aleny karany UVC io. Mbo izahavanareo edy. Mbo isy karany baka Bombay agny na baka Inde agny mbo vola dadilahy beko idirangady topiny WC ty place ty. Za navy angalazy ty. Zegny raha misy. Ke anao volagna hoe antegna anginy. Andeha etsika mare. Koa nazonareo tantara navinisy. Izay koa tsy ta Cuba, ta Philippines. Aitsia za koa diso. Cuba izay za koa tsy diso. Navinisy karatsika io ni. Olo jiaby nilefa. Olo jiaby nilefa. Indra nataondreo tafara. Bloquendreo le territoire. Le olo nilefa regny nataondreo fa nareo tsy Cubain, izay koa tsy Cuba volaniko Philippines. Aitsia za azafady. Fa za mampatsiaro tanàna. Nareo tsy teraka teto, nareo tsy baka teto. Niegna ro olo regny. Heureusement, ta États-Unis tagny nisy andraha io. Zegny aviany Philippienne feno mizaka zo-pirenena Américain tafara parce que tsy nambelany pody tantananandro. Atsika io ne mbo avy zegny. Mbo ataony ty fitondragna io karaha zegny atsika. Raha ataondreo mandrava nosy jiaby, mandrava tanàna jiaby alafa ty. Alofa ataova fody donation. Mbo avy zegny iny. Normal Rajoelina mangororo mikemikemiko parce que président nany ho avy. Andeha ampidiriny aia amizay. Andeha favaratra. O Rajoelina. Mba antaniako anao koa zala. Mba valiako za anareo mpisolelaka reto. Anareo vola fa président nareo magnara tsara. Mba impiry Rajoelina tagnatiny tsota ambin'ny folo taogno hoe anao nahazo invitation officielle. Na tam Sarkozy, na tam Macron, na tam François Hollande. Ke hoe anao ni invitendreo, nampandrindreo, napetrakandreo ta Versailles. Famitania apetraka ho anareo magnano misy jero aby reo zegny. Ndray Trump ndray zao raiky taloha teo président américain taloha teo igny tsary ny inviteny Macron ke hoe andeha Versailles. Élysée fo. Ndray ampanjaka amin'ny pétrole zegny. Élysée fo. Hitanao amizegny tsy fahaizany gahy Rajoelina tantara. Tsy fagnajany Rajoelina tantara. Tsy fagnajany le madame ministre Maradona culture malagasy. Anda fiavaratra io ne musée.
bureau ny premier ministre tamin'ny colonisation io. Anao ndraiky nahita Macron, Madame Maradona tanky anao ministre en culture. Trump ny invité olo hafa tantany hafa, toujours Maison Blanche, parce que io ny fanjakana, io ny vahoaka Maison Blanche ny vahoaka fa tsy ny Trump. La même chose. Macron tsary ny invité olo tamin'ny Palais de Louvre ou tamin'ny Grand Hôtel ou tamin'ny Versailles. Élysée fo. Tsara ratsy fo. Diadiavonareo culture. Anao ne volako Maradona, ministre en culture, mampalahelo zany mampalahelo zany am'le toetrany ataonareo amianareo vatomera joely, parce que izy bado dia badoenareo atao aria président fa reny tsara satria ry tamin'ny andron'ny fanjanantany teo ny trano premier ministre. Macron tsy mijery zay. Anareo mihevitra Macron mijery nantafavaritra anareo. De zegny anareo mihevitra andeha atao 5 étoiles, ataova 5 étoiles magnodidiny Madagasikara jiaby koa ny plage. Mety tsy ataonareo 5 étoiles. Zegny raha misy Madagasikara. Fitondragna ty hypocrite à l'extérieur. Ce sont des malfaiteurs à l'intérieur. Miala tsiny. Mohitatsy izy boka io. Tananarivo Cabinet vao pendre. Tsara ny magnano. Zay tsy contre ne. Tsara koa ny magnano e. Fa magnino Tananarivo fa atao izy. Anareo zao koa tampoeny Macron. Za mila mandalo Ambaribe izy. Ino raha ndeha volagninareo boka io? Mba ino raha ny préparenareo Ambaribe? Mba tiako anareo tampoeny Macron hoe za tsy maintsy magnano escale Ambaribe. Bravo. Ino koa raha ndeha volagninareo? Zao be mikritika. N'importe quoi. N'importe quoi. Folo tsy tampotaogno fitondragna teo. Bambarazay danareo mivolagna fa hoe zay faly mikritika fo tsy mijotso sur terrain. Zay fa magnambaranareo zay tsy miseky any tany misy requin. Nde olo an-tanànao fo mivolagna raha marigny, samborinareo gadrenareo. Nde olo mikritika Jirama, or Jirama tsy manjary marigny. Izy boka izo, ahita boka tsika Diego io, izy mifiblieko ny malialy. Problème misy entre Eunelec ndraiky Jirama boka. Ho avy boka zao monsieur Menagna abory. Bo avy Diego za boka io nikoragna izy. Ndre tsaiky lehilahy hely magnano anareo karaha ty en fenêtre. Oh, sambory nalefa amin'ny tribunal napangaigna amin'ny parquet. Po. Zegny nareo vola fa matanty démocratie. Miaraka vahoaka mihetsika misy ambadiky politique fa nareo mihetsiky ndraiky tsisy ambadiky politique parce que nareo mitondra. Ne fais pas ça. On est dans le pays démocratie. Anareo ndraiky nahita Macron ao Bayrou mileran'ny Le Pen ndraiky biorogno ny la France magnano filaragna Mélenchon. Nde reo tsy asian'ny Macron blé foiky. Nde préfet ny Paris tsy magnisy eau de javel foiky. Banjaine. Le seul miss protégé par la police et CRS les grévistes. Fa nareo bekogna grève, bekogna gendarme sambora tifira. Non. Anareo vola fa mandrosa atsika amizay. Za tsy eky nahita fandrosoagna. 16 ans 2009 anao rajoela navandy jusqu'à niany ary jusqu'à no avy kiama. Za sûr volanko, même anao fa rebaka, anao mbola havandy hoe za tsy niky rebaka.
nandesinao 2009 fagnovagna ny raha niova nampidirinao manara-penitra iny raha magnara-penitra nampidirinao mandroso iny raha mandroso zao anao mivola hoe mamirapiratra iny raha mamirapiratra mbara za rouge blanc milalabe en façade pindary cabinet voapeindre que de façade fitanao Tananarivo voapeindre tampoko anao mitraka agnatinao laisse tomber les 5 provinces amizay dans le trou tsy miexiste anareo 5 provinces nefa ny gouverneur 10 reo maha 50 millions 50 milliards par an andesin'ny gouverneur party magnamboatra faritry za tsy eky nahita hoe gouverneur en faritra ia napiasa 50 millions nany ke hoe nitetaeny naboaka ny transparence tamin'ny vahoaka hoe ty raha namboariko tamin'ny faritry naka tsy hitako fa tsy zegny ndre mivolagna tsy haindreo raha mboarindreo tsy hitan'olo 50 milliards tsy anao tanimboany normal naina tekabija izy mangala volany kinapy sy karaha izy matsaka rano amin'ny vovo 55 milliards nefa eo malo tsisy arrestation tsisy arakaraka azovy ty ripaky sady gilany goa maregniny moa izy eo tsy masaky mivolagna parce que naina zanakan-tragno madame Ravatomanga nangala 25 milliards amin'ny kinapsy mangi olo jiaby fa le zanabahoaka magnaratsara amin'ny faritrinazy magnaratsara amin'ny tanànanazy parce que tsy miaraka aminareo ampidirigny ary amin'ny tragnony zamany agny zegny anareo mivolagna hoe mijotsoa terrain le nareo to tsy mavita raky intsaka zay koa nijotso eo zay nagnano raha ary nahavita koa ny raha ataonareo zay boka io arrestation zegny raha misy Antananarivo atsika mikoragna azy io atsika mikoragna azy io donc raha roe maventy ambarako anareo Antananarivo io sommet io nahodiny Rajoelina Mianakavy na lefa Antananarivo parce que déblocage commission gestionnaire ny Océan Indien nagnaboaka vola agnanovagna Zoutambariou be tsy namango amindreo fa loto agny de navandy amizay le madame pitatatata nafiky ty hoe fa tsy natao agny problème gauche à droite ny andro nahita problème Ambariou be fa ro ndraiky andeha agnano hôtel Ambariou be ro tsy mahita problème de saison grave ro tegna magnapadolo ro iro ndia tany vahoaka ro tsy mahita hoe fa tsy possible fa sommet atao aminay mampiditry vola aminay vola ndidrika Ambariou be non manonga Antananarivo io ne volaniko aminareo efa tsisy hoe filagnana olo fa atsika côté atao hoe côté égal côté service zegny ataova agnaty kabesinareo manomboky niany côté service zegny aratsika zo io tsisy resaka dopoko raha marigny rasiste indreo io tsy voasitriky indreo
ry marolambo ndraiky ry maromboa tsy voasitrikindreo apetraka amizay olo jiaby olondreo bakany zanakandreo bakany zanakandreo bakany zanakandreo bakany même bro fokotaninao mbola olo baka Tananarivo incroyable incroyable volako aminareo atsika amizay tsy mety misy jiry afananareo sasa fa mandafy tany mandafy fanagnana mandafy ariagna mba tiagna zanaka io mba andeha agnaby alefa sisika mandeha mianatra ivelany izy mipody bakao soferany bajaji na mpandafy katy nefa io kabary miala zay manafony quartier karaha ataon'ny Europe mivola hoe la bande de cité les bandes de cité karaha zegny amitsika moka tsisy tefa quartier donc ro amizay magnino ro mipody baka mianatra andafiny baka mianatra Tananarivo baka mianatra amin'ny université manjary bande de cité ça fait bande de quartier amitsika moka tsisy cité karaha Europe zegny raha misy diagotsika mampainakinaka za le zalahy nagnano publication hoe fa voasambotro Ramatoa Valérie zay boka hitako publication nazy to hoe voasambotro tambanja za teto fagnivolagna zandry za tsy anogny agnarana anao volanko fa alohanao ataoko hoe lebagna parce que nifinao roe devant eto latéralinao devant tsisy ça fait anao mivolagna raha nivo jiaby miboaka anao fa nivolaniko ateteto zandry mivoleza misolelaka matoa renitsika mamatsika namotrika biberon fa tsy tokony leratsika mipody minono koa nafotrika biberon mbola mipody minono tsy agny lalagna zandry lebagna anareo zio io mitaniako nareo fitondragna magnano anareo fa mahay lalagna ty logique zao zay publication nataon'ny laolo igny hoe fa voasambotro tany ambanja satria hoe commandant na tsipry amy commandant gendarme tambanja ny le rarany hoe le commandant gendarme ambanja nilaza fa voasambotro logique normal parce que sady misolelaka minono anareo donc raha volagniny mety zandry anao fa to katrakatraka tary tatamatavy tagny anao naboakandro za fa nagnambaranao vola zandry fitady fa aza mavandy amy vahoaka anao ne tsy mavandy aminaka fa anao mavandy amy tegnanao anao tsy mavandy amy vahoaka fa anao mavandy amy tegnanao frère anao nandeha fa hoe aza zanaka ambario be za baka nosy be non zay ambario be tsy mavandy karanao zay mivolagna raha noir sur blanc sur papier A4 enao papier A4 zay tsotsy enao baka ampianariko anao tellement anao bady loatra manipulen'olo lamboridy matoa za masaky mivolagna anao zany parce que olobenao haiko boko mahay za roe mirahalahy haiko ndraiky ziska nabavindreo haiko aby samby tajamanjary teo aby raha koa tsy hay zandry aza mivolagna hitanao reo zay eto misy raha tsy hainy zay tsy mivolagna zay tsy moraba kapoka moraba latsaka mibalabala za misy ndro nagnotany tamindreo manafo za ambanja to laindreo no tsisy an'izany aty zay koa raha mbagaga hoe tahena hitany le zalaigny raha zegny n'importe quoi raha tsy raha mahazatra anao frère mivily lalagna anao fa mpidiana elo e
mbola Diego-tsika za tsy agnaboakanareo vidéo ta Diego fa za ndraiky agnambaranareo raha nisa Diego. Ino raha misy Diego? Rô boka zao magnano tompony secret. Anareo koa boka tompony secret. Azala. Secret kun tsy alany vakila tsambo e. Enareo dikan'zegny. Secret tsy ny alany vakila tsambo. Zegny terme secret mbola izy mbola secret anketigny. Secret tsy alany vakila tsambo. Ino tiako volagny? Secret talohany tsy magnafitra bac ordure baka en Chine. Secret talohany tsy magnafitra bac ordure baka asiatique. Secret magnamboatra bac ordure. Ino tsy agnamboaranao bac ordure ataky anao PDS? Ameko solution baka anao. Ny raha misy nimpody ndraiky koa le haity nandrobaka imagine 4 étages. Aia place misy raha io? Hitanareo place misy araiky naboakako tamy vidéo igny atsika jiaby nahita zigny? Non, juste niteka faran'izy. Za boko nagnaboaka vidéo fa indroeny. Hay. Rôle ty juste nagnadio devant fa le afara teo tsy diovindreo mbola hitanao feno aty. Bas atsika mivolagna zo nipody afara ho aitro. Mety hivolagna nareo zao boka mety agnamety igny olo mipetraka amy 4 étages. Ro nde agnary poubelle ie. Ino tsy agnamboaranareo bac à ordure apitra amy 4 étages io? Simple ane zegny. Merane karaha nagnano partout nisy bac ordure. Anareo na avy eo ndreny roaka azy io tsy vitanareo tsy ataonareo. Anareo boko vola fa zay zio ny eto. Marigna anareo zio ny eo parce que masonareo zatra mizara maloto, oronareo zatra mitretra saslaingy. Tampoko reo nagnadio devant karaha ataony Tananarivo magnano peinture façade. Sisiny trottoir. Tip top. Pareil, même chose. Copie, io vraiment copie collé. Incroyable. Incroyable. Izy koa boko anareo vidéo raiky zay amy quartier raiky zay. Oh purée. Haiko loatra quartier io, tsy quartier tokony misy raha karaha zegny. Ndre bajaj fa malaigny mitondra passage mandalo amy place io. Anao koa olo Diego Kina Edmond en tant que anao PDS sy mipiaradia miaraka miasa aminao tokony hainareo tany volaniko zay fa za tsy andeha angala baraka Diego taky za zanaka Diego andeha agnaboaka vidéo zay nalefa namagna vazana aminaka fa tegna nampalahelo mampahinakina ka raha tsara nisy tamy quartier io nisy atsika mikoragna azy io. Normal. Normal. Ino nanambarako anareo teto? Io magnodidigny place ndritsy io. Zava boka misy rond-point be io. Aboko misy rond-point madinidiniky regny rectangle regny. Boko misy triangle regny amy sisiny. Anao miza bordure ndraha regny haitry maniry. Anao miza agnatiny amizay anao volana donc bengy niady ankajoro donc ampidinao andihina haitro. Ndre bengy ampidinao izy mbo tsy ndihina haitro. Ndre manafo jiaby pinakato eo ampidira agnatinao fa tsy olandro haitra agnatindraha. Incroyable. Incroyable. Anareo zany dia volagna koa fa hoe anareo fokon'olona ane tokony mba mandray ndraikitra. Ha?
ohatriny mahay fianareo fokon'olona antegna dozo haitry manirany tsy andraikitry ny fokon'olona andraikitry nareo amy la commune magnadozo egny lerana nareo lingilingy andeha ngala volany rajoela andeha ngala volany ravatomanga tsy hay Christian amana million na milliard fa nareo napetraka eo hainareo fagnadio asan'ny tanànan'ny malagasy non tsy asanareo bravo bravo zegny le toetsaigna mendrika tegna fa toetsaigna miny manara-penitra fa zay mivolagna eto zay toetsaigna tsy magnara-penitra sady zay koa tsy mila magnara-penitra ino amizay raha misy publication nataoko anareo ro zao boka ro zegny regniko marandraigny io fa regniko koa fa mikoropoka zegny o député ndraiky RPDS mikoragna ndraiky DG Leky ndraiky Jirama mandehanany motra amin'ny herignandro tefatefaka kely ifa volan'ny Leky mavozo boka rô tapany Leky motra amin'ny herignandro andehananao miabla ifa volan'olo inga vahoaka sirenareo magnefa Jirama volan'ny Leky tsy fainareo ndresatsy ny Leky za tsy magnano asa mascrine wala za tsy magnano asan'ny l'église ka vitany hoe amen de sambogno non tromba ny teta anareo koa tsy agnefa trosan'ny Leky karakory ataon'ny Leky agnefa piasanany mataovanareo piasan'olo amy place mipiasan'ny Leky nde piasan'ny la mairie fo mijaly karama hagnano grève tondrasanareo gendarme tsy mahazo magnano grève karaha ty kinitsaka eky io privé ne i grève piasan'ny Leky parce que patron tsy nagnefa rô anareo lany fagnay ifa volan'olo fotony ino le baka ia le vola tsaro anareo pièce volagnindreo fa nisy pièce ro baka rabe gauche à droite boko misy réseau tapaka tamy Jirama leran'ny pièce napetaka ny saoty raha jiaby na iziky Diego Leky nangala charge leran'ny Leky nangala charge nagnano facture trosa tsy voaefa zegny raha misy eo aza vandesagna za zegny raha misy eo tsy voaefan'ny la mairie amizay Leky PDS firy population Diego tirenareo magnefa motro rano raha tsy mandeha tsy voaefanareo trosan'olo tsy vitany trosan'ny Leky deja tsy voaefanareo mbola eo miambigna anareo trosan'ny reto compagnie pétrolier tsy voaefanareo pétrole tsy voaefanareo gasoil reto ke afa vorivoria sandra labozie Petromax antragno koa tsy agnefa io marigny ro mitrosan'ny Leky io aiaka rano hely fo rano nakaty tsy faigna boko io rano vovo ategna marigny ambarako anareo rano vovo manintsinintsy aby raha mandalo eto io tsy tapaka vovo tsy mety tapaka ke zegny raha ambarako anareo vahoakany Diego ro tsy tiandreo critiquegna volagny amy raha marigny ty raha ataondreo tsy manjary miala fa tsy manjary raha ataonareo nga Madagasikara jiaby zala tsisy mba tany araiky hoe mamirapiratra mba mirety 24/24 motro tsy karaha taloha zay izy koa boka tamin'ny tajamanjary tary taloha ay motro dawara nagnametoky compagnie SNPCE fa le mikonty mitantana makatsara tsy hainy fitondragna ty raha zay
izy koa izy tsy aiky magnangy folotry eo tampotogno zegny tsy aiky nisy raha vaky wala tsy aiky ny botonono avolagna fa andesa amy dokotera malaky fa misy maladie fa ndreto tsy tamby folo taogno rô teo tsisy raha tsy nivakindreo tsisy raha tsy nitiarindreo le Madagasikara misy arety iny tsy mety voataha mampalahelo tegna mampalahelo mahagaga fa anao mahita rô mideplasy anao volana ty donc raha jotso ela atsika mahavavy maiky baka zao rano magnamboatra koa rô deviation io ohatriny miliara koa antegna amboarana rô deviation io mandra-paviana asary rô zio magnamboatra koa lera ny asara avo koa andegnino koa vilominy koa baky regony tsisy mandeha io akory mataony baky andeha rano maiky io nampitikiky za teto aza mba mahera aza la ingénieur ty fa ndre baky ne ankifiny ambario be fo misy lera fandianany parce que misy natao hoe fijotsoany rano ary misy natao hoe fiakarany rano baky ne tsy mandeha ke itsakeky io ifasy mahavavy nandeha natao baky io ananjary no fanjakagna ty zala gravy mampitikiky zany nareo tsy haiko karakory ataony ingénieur nareo aby reo mandiniky miasa za navy nandeha vity ny tsaka io leran-drano maiky io mahavavy io navy nataoko mandeha vity rano maiky io mahavavy io tsy nandalo agnabony pont tamizay tsy nikitapoka izy lavitra lavilavitry ny pont io fa nandeha nasiagna baky rano zio amizay maiky baky io rô zio amizay magnamboatra déviation lafa nivola io ne déviation 24 heures c'est pas une solution andeha ndany firy miliara koa nareo zio agnetsika engin Nicolas mampalahelo le diniky le tsy fahaizanareo mitantagna ivolagnan'olo anareo ne tsikenareo fa nareo tsy mahay mitantagna anareo tsy mahay mitondra raha koa fa tsy namoaka saison zegny fa namoka ny dikan'zegny saslengy miala ambilany mahay hitondra maragnizy atsika mbaribe malaza boka ty 5 étoiles ty amin'ny Ambaribe eo fa zao ny mampalahelo za boka mipiblie izy amin'ny Facebook eo navy nivolaniko teto ndroeny telo za koa tsy diso mafy raha ataonareo zay Ambaribe fa mandady aminareo trambo ino raha misy navy nambarako anareo teto andilagna io nanagna izy azy ko resaka plage resaka firiry loko resaka langouste za tsy anohy ny agnaran'olo maro maventy nagnano raha tsara teo fa heureusement ro zio tsisy io ino raha misy atsika mivolagna zio io isolé plage nandilagna tsy azo andianana boboko anareo io baka io isolé mitomagny vahoaka nandilagna fa tsisy plage ny roasigny zay mpivarovarotro teo jiaby atsika mivolagna zio zegny ve ry mpikambagna ao amin'ny OMC seule solution nanagnanareo
nefany anareo mivolagna hoe fa zay mahay ambario be zay mipetraka tambario be zay be tambario be anareo tsy mahay ambario be ozy aminareo mandilitra za anao koa fa paky karaha ty manomboko tsy haiko hoe sisy ny ranomasiny ambario be jiaby misy olo magnano plage misy olo mandeha misika andilagna zay boka fagnitra kitro ndena magnotany namanao anao tsy nahita jo imboty fo hitako ary avaritra ary anao tsy nahita Jocelyn izy karaha hitako nagnatimo fampitady fa zo io anareo vahoakany ambario be anareo koa nandeha seka passe commande andilagna fa amboara menimeny fa isolé zegny zalahy aboko zay mivolagna anao monsieur le maire anao meloko zay mivolagna anao monsieur le député la banane anao meloko ny conseillère anao perady aminao critique enena roa raha tsy manjary anareo meloko rangony mbiegna mbarazehe aboazehe hoe aia lalagna internationaux mivolagna fa plage isolée interdit plage non na ino atsika magnatoetsaigny karaha zay zalahy ndre io fo tsy atiavanay anareo ary tsy agnamezanay anareo tany nesakatia agnanaovanareo étoile montraka anareo io fa baribarinareo aminay basinareo plage publique io fa io tsy ny rakoto wala tsy ny rabe wala tsy ny rasoa mpandafy resele jiaby eo nadoso mpandafy madinidiniky jiaby eo nadoso tsotra anareo koa mavandy zoky be ndo magnotany olo ambario be miala didiny be sandry fotony nino hoavy niendragna ry mafaiky raha vatomanga sy ny fianakaviany rajoela mianakavy ry tsay Christian mianakavy ry ministre mianakavy parce que isolé gn'andilagna fa plage ny manam-pahefagna mon dieu zegny toetsaigninareo andeha gnano 5 étoiles aminay hoe fampandroso zay tsy mila taninay tsy ameny aho zay aminareo atsika fa magnamboara sandre ndiseka passe commande fandilagna bye love boboko aminareo boka io publication ro boka mivolagna fa zoko be anao critique si raha koa tsara za tsy hitanareo mivolagna za sipozy fa raha koa tsy manjary anareo hoaniko jusque mitaolagna anareo fa za tsy magnasa fa critique io boka ataondreo ro zao boka tsy mahatanty critique fa ataondreo magnasa les critiques non critique c'est pas un gros mot mais anara vadia Google la rousse le petit Robert regny ane sorta tagnan'olo mety fa lany daty may Google io tsy mety lany daty raha ataonao niany miboaka amy Google niany critique tsy gros mot critique tsy insulte donc arrête anareo hoe zoky be Joakimo faniry soa manity fitondragna zay tsy manity fa zay critique anareo koa tsy tianareo critiquegna manaova raha tsara aminareo zao io apetrako aminao la banane en tant que anao député nambario be poseko aminao question aliabody OMC rangonim-biagna andilagna isolé koa fa paky même tsy paky andavanandro rangonim-biagna fotony nino dikany mba azavy aminay kony anareo boka zao mivolagna fa anareo zao olobe tanànao anareo amin'ny OMC ry préfet sy ny forongony ambario be mba ino dikany andeha isolé nareo nagnatsoanareo mpivarotro jiaby teo anareo ne tsy nkiteraka teo fa nisy mpivarotro
Place jiaby magnodidina Nosy be io fa nisy mpivarotra. Anareo tsy nikiteraka. Anareo magnano Mayambario be. Ary tsy nandrobadraha. Hoe fa ankatsara ratsika amboatra ratsika fa ela rô io teo. Indra ndrobatolo. Nde rô koa baka mivatry rô magnadio. Masoko nahita niegny. Fa kazo atao hoe rô karaha ty or. Non. Atsika vahoaka malagasy mifoasa. Fa atsika badoendrô loatra. Il prend les gens comme des canards boitiers, comme des cons. Faut arrêter, réveillez-vous. Le dormeur doit se réveiller. Atsika zao avy Pâques. Passe commande. Natsika ry. Aya, atafiagna orange ry. Natsika miseka Mbalamanga, natsika miseka Pokasy. Anareo fa tsy mahazo mandeha andilagna aiky. Incroyable. Madiro kely déjà olo fa tsy fankahitagna. Ndray même madiro kely ambatoroaka io misy tany tsy azonao pitragna. Raha zay nambarako teto. Ke mangataka za. Anareo membre conseillère amy la mairie zala vahanareo le plus vite possible kabarinandilagna io alohan'ny Pâques. Fa tsy akasitrany vahoaka zegny. Rô koa fa tsy tiandreo miseky maloto ndraiky zay vahoaka rô mandeha miseky agnatin'ny Jangoany agny. Ay tsisy namandreo miseky agny. Mais attends. Ndray colon navy niaigny Ambario be to tsary nanaka olo miseky andilagna na Madiro kely na Ambatoloaka na Ambona na Ampalimbitsiky na plage jiaby. Zay raha misy atsika zao. Mitodika aminareo conseillère za. Va le olagna an'le vahoaka le plus vite possible. Dans 5 jours atsika hagnano Pâques. Raha nazatra zay eto mandeha Pâques la plage. Fa tsy niany. Andeha barenareo gauche, barenareo droite, barenareo aty. Non. Il faut arrêter. Il faut arrêter. Mbola Ambario betsika. Kotsaronareo bientôt 1 an za. Mifamara zay olo famatra volagna nataon'ny député tamizegny. Bientôt 1 an. Oui. Tambodibanio anao volagna ty monsieur le député Arosy François Labanane. Azambela ho faty ho anao festival ny Somaro. Volagna zegny koa niboaka misy dikany. Misy raha ambadikiny. Nagnino mo anao François Labanane député ny Ambario be mivolagna hoe azambela ho faty Somaro festival am PDG nareo. Firy taogno nandehanao Somaro niananao député nagnano déclaration devant PDG nareo azambela ho faty. Misy dikany raha zegny. Tsy anao eky zala François Arosy tsy mahay tantaran'ny Somaro. Rombotromba nivadiky arbahiny zo anniversaire ny konka nivadiky Somaro. Ino raha misy? Mampalahelo. Zandro Ahoany agnisan'ny artiste ankafiziko ary toanako. Tsy vitan'izy baka tamy misy za fa ankafiziko toanako. Aleko amizay le volagna anareo hoe hagnamiasa tanora, hagnamery zegny hoe tanora.
oleka anareo fanjakagna amy tanàna nanoagna izy nagnampy izy non antepitiranareo marifelagna agnatin'ny ranozandry ty. Anareo koa nisy jery tandrignasa raha volaniko François Rosy abako mba raha ro conseillera ndraiky misolelaka anao reo koa anareo koa nisy jery miaraka amy be ny tanàna volaniko. Ino tsy amilomanareo ko festin na hoe donia ne nanjary raha-pianakaviagna e. Allo bokako dossier nanjary raha-pianakaviagna ko festin donia nefa io ny any fanjakagna io ny tourisme io ny any nosbe fa tsy arian konkare anareo mity io ny nazy ambilazy mitondra raha nazy izy tsy handika-pesa agnatreny vava izy tsy maregniny saribaidy fa ndeha mpidirana anareo marifelagna io anareo mivola amy tera manjary fôton'ino tsisy festival malaza dans l'océan Indien mandilitra soro masake mivolagna aminaka eto même Tananarivo mivolagna reo matanjaka zegny tsy mandilitra soro Somaro zafady mila potenareo ne zandro dikan'zegny e masava ho azy volagnanao koa mavestra frère labanany hoe azambela ho faty firy tao niseny Somaro anao nampitsangagna PDG nao io nonoenao io solelaka aminazy baka anao ny raha nisy atsika koa tamy sur terrain teo ireo baka volagna zigny quelques minutes tapaka fraction de seconde zay moatra tamy stade teo betibetiky ro tsisy hitanao na rakoto na rabe zegny tellement ro mavozo nefa ny moatra iny tapaka fraction de seconde tamy stade tellement nareo mavozo tsy matoky valeur anareo ro koa tsisy hitanao io même izy mafeky raha vatomanga zay tsy hitanao teo ro betibetiky ravagna. Mais non, attends. Ino tsangalanareo donia ko festin io ny any fanjakana tompiny ko festin tourisme fa tsy rano jeune hely misondro ary andidiranareo dinosaure reto amareza zo maty hegny anareo fa anaty Somaro e paka amy janty donia leva viloma donia anareo koa tia tanindrazagna viloma donia aleva ko festin parce que io ny international mba mitriky vola aminareo tourisme amizegny fa tsy niany anao mandeha mavandy non za ndraikindraiky ane tsy asitriko anao frère Arosy Labanany tsy raha jiaby tsy atiavako anao fa misy raha lotroto anao e même chose anao Aliabodo anareo fa mihoatra borne loatra tellement anareo misolelaka mare loatra minony mare loatra potenareo fiaignana ny jeune aleva donia viloma ko festin ameza raha vatomanga tianareo io ko festin ndesiny etatsika mizaha koliony mariny ko izy mitianareo mbario be mariny fa tsy raha zandry ary 10 ans près tsako 11 ans près izy na heviko gomerigny nagnano izy teo ke niananareo andeha hano tsy namony va iravaka nifiny non mialatsigny zalahy mialatsigny aminakany anareo mamôraky zandro e parce que izy mavita raha tsara
vorenarô zandro mialatsiny za miaro izy parce que za nay zandro début izy nihira jusqu'à izy navy am placenanao za mahay zandro oaoa izy mahay za même zokiny rahalainy petraka Marseille mahay za eko ro jiaby mianakavy jusqu'à olobendro haiko nde izy koa tianao François Labanany ndraiky Arosy ndraiky Aliabodo andesiko antragno nisy olobeny oaoana roa maro mandia même tragno na misy endry olobeny maro mandia mbola hitako ary haiko aizanareo fa za mahay zandro taogno araiky avy volagna igny nataonao Go niananareo vola aminay andegna 5 étoiles pour les jeunes baka jeune mba hiasa mba i non aza vandesagna zay barokany Ambaribe ambila ndesinay ampine zay ni afaka magnampy oaoay zay etegna izy mpagnampi publicité nany nde izy misoa mandafy agny zay piaraka aminazy tsy sandragna rene izy vaza-potegny manafy laha tsy vitany oaoa anareo mivola hoe fa agnampy jeune aenta Mystery Gold agnotaniako baka anareo aenta nasianareo Tery Gold Tery Gold ane tsy nagnano aferany volamena mivadiky vy Tery Gold zandry Tery ne tsy nagnano aferany Bois de Rose aia antany asianareo Tery Gold zanaka any Ambaribe gadrenareo izy tribunal tsy ataonareo resaka tanany tsy amieny raha vatomanga nagnanaovanareo izy arrestation non stop zegny anareo mivola fa anareo miwatahoata ao mijotsoa tanàna ty kilera koa zay nde jeune magnano raha fo gadrigadrenareo pour rien parce que pays de cowboy volagny za malagny anareo zio tsy hovoly koa tsy ravagna somareo io raha parce que raha tatagny fanjakagna ty tsara nandeha lavitry wala tsara velogno hegny anareo boko hoe naty somareo mampalahelo hegny anareo zio zandry Tery Gold zanaka Ambaribe nagnano raha tsara mifody eo amy raha haky amodiagna izy non mialatsigny aminao monsieur le député Ambaribe volaniko zegny aza ribribegna zay question 5 étoiles tadiavanareo vola pression mbarako anareo vahoaka malagasy mahazo reo zio parce que volan-draha io fa naleny Leongy Tatamatavy signé contrat-ndraha io mavandy io tsy malagasy zegny tompony io arabe tompony io mila angala sakatia io karaha nataony arabe regny nangala nosy io azaka dalegna za fa boko dosi anao mitsy Leongy anao nandeha signé raha io Tatamatavy niananao magnasary doto sady moany maregny ny gila tsy ankasitrane ny amoteanareo somareo ampidiana aminazy tompiny ary ampidiana vavanao François Arosy tsy question somareo ka ampamirapiratra Maurice na hoe andeha ampamirapiratra Madagasikara velo tegnandreo mivady amanjanakandreo io asa ampidirinareo agnatin'ny raha maloto zandro oaoa azafady zandroko za midefandranao jusqu'à maty anareo koa matanjaka alefako au festin festival de Nosibé ino ny tourisme di tourisme fanjakagna fa tsy eo
donia natao fandesin'ny fianakaviagna tsy accepté koa e. Viloma ko fistan isaka Pentecôte koa ny donia viloma fa tsy raha ny zandry ty diranareo potehinareo koa tetekagny karaha nataonareo namodiky zandry laha Terigold parce que zanak'Ambaribe tsy magnaraka volany Ravatomanga de hoe mila arrestation non tsy ekenay tankanareo tsy mangarahara tsy mariny tsy volivandy tsy ekenay saka tia tsy amena taova forcenareo ajotsoa zandaro soloa zegny efa vava fa taratasy miboaka ane zegny soloagna zandaro jiaby anosy be n'importe quoi fotony reto zandary reto Ambaribe fa mivona reo kajo reo fa tsy tia agnarata ireo forcenareo reo andisy loagna andeha miagna olo andeha voabaikonareo koa non la seule sisa mba reharehanay festival Somaroa ro mitromba mivadiky arbainy zo anniversaire mivadiky Somaroa fa io tsisy dirany fanjakagna araka aza ampidiragna la loi le plus fort andeha modiky zandry io ne programme reo ho potehinareo mihitsy carrière zandry ty azafady zala asa mba atao karaha zay fiaignana namagna anareo koa voky botrabotra misolelaka misolelafo fa vahoaka akaza potehiny volagna anao tamin'ny propagande même volagna président anao tamin'ny propagande avec modération rano zoko be tsy migaka toaka fady toaka volagna président anao ary mbo volagna nataonao tamin'ny propagandinao aloha adosiko anao agnatiny parce que fa maro loatra raha babinao fa tsy leonao ampatsiarova président anao kony président nareo baka nareo relahy le roi de malfaiteur any Ambaribe reto Aliabody ndraiky Arosy Labanany ino raha nambaran'ny président anao hoe omeko andefasako motriny akona rô fa firy tao mipitrano teo zay mba hotany edy population nosy be azovy nahazo motriny akô nandeha le motriny akô za tsy nahita boko za tsy enkinarigny hoe fa navy motriny akô Ambaribe ndeha samby rano président nareo mivolagna zay ta samby rano président nareo mivolagna zay ta Diego président nareo mivolagna zay ta Mahavady aia le motriny akô vahoaka miegna maiziky nde ro tompo tanàna fofa mivola hoe jeu de lumière ato mba mbaraza aia le motriny akô promesse nataonareo ne zegny nareo boka miaraka amin'ny fitondragna ty araiky zay faroeny anao député nivolagna fa hoe ho amboaritsika ampoditsika ny stady Manarapenitra za tsy mety stady amin'ny Ambaribe donc stade ny EPP Jamanjary fa za tsy mety stady Ambaribe ny mampalahelo anareo mivolagna mahay raha mba agnontaniako anareo koa
sur 23 tsy haiko 24 district za mivolagna district fa tsy faritany a Madagasikara mba nibata nagnonjo coupe de Madagasikara nandipitra Mbaribe 2 fois stade tsy anagnanay mampalahelo. Jeunesse ouvrier sportif Nosibe Zos 2 fois nagnonjo coupe bisofiny baka ho zay stade tsisy aminay mampalahelo tegna mampalahelo. Za misy dossier hely ambesako fa bobokako aminareo vahoaka ndraiky dossier fotony za tsy mikoragna raha tsisy preuve ndray miboaka mipublier ndro igny tsy dirako fa za mila baka mipotony navy aminaka par fax publier volaniko fa mbobokako dossier miamby elatsika aia le fampantentenagna nataonareo eo stade magnarape internet maie mbola afarigna en Chine anareo boka izy karaha raiky afarinareo en Chine anareo zao vola fa tsy mavandy anareo amizay anareo zao vola fa aza igny le tsy important aminareo fa important aminay jeune important aminay demi papa important aminay vétéran zay mba ty hitaiza vatagna fa zay nde ia ndray tany agnanaovantsaiky l'école sport tsisy ambarazabaka aia tsisy nefa ntsaiky taloha mandeha magnano sport stade Ambodivany aia mandeha tondranao tsaiky andeha hagnano sport ary tsaiky zao andeha hagnano baka ndray stade andeha hagnanaovantsaiky baka sport tsisy tsy baka la malisy tsy baka la flèche tsisy stade andeha mpanaovinareo ino ro tsaiky ro valia baka zegny anareo mitsinjo ho an'ny avenir an-tsaiky tampoko tsaiky amizay milomay Ambodivany io ko tsy folaka cheville folaka loazy normal misy tantaran'io Ambodivany io fa miambiny dossier tsika volaniko aminareo bobokako ary mbo volaniko ito koa ke anareo volagna nareo makaratsy fo nareo karaha ty normal zay mivolagna raha tokony ataonareo navandesanareo vahoaka tsisy tanteraka anareo mandeha milingilingy raha tsinareo agny za teto fa nivolagna plusieurs fois ary mbola mipodiko niany izy koa gouverneur anay fatidiana io le plus nul gouverneur à Madagascar marina lany lafiny zo taminay Tambaribe teo Bianco anareo magnano arrestation n'olo isan'andro paky commissaire OMC io boka nivolaniko maly za tsy mahay lalagna fa za tsary nahita ke préfet miconvoqué olo alefa mandeha amin'ny gendarme magnano enquête za tsy mahay mety lalagna vaovao fotony fitondragna ty boka ndreo isika ro mifomagnena koa magnadoso moty ro magnano lalagna ke za mampatsiaro Bianco paky IGE mba ndraiky nagnanaovanareo audit descente raha nalafiny gouverneur anay Tambaribe
lavoir tanky sy ny namana lakoron'ny la mairie lakoro mpanjakana na lafindroa tamy B52 mialatsiny e tsy sakinareo tô audity ary tsy sakinareo tô arrestation garde à vue fotony ino olonareo miaraka aminareo misy lelaka anareo ke zay atokinareo mpitondra izy baka io tsisy agnatra personam mialatsiny amin'ny fianakaviagna zako manonona agnarany nataony fa nagnasa izy ray aman-dreny tsara joro mialatsiny ho za personam zegny anao misy fagnahy monsieur le gouverneur tandray mafanagnanay dossier izy koa nandeha nitoro-mera nefa hoe lana sainy tsara joro n'importe quoi anao zandry tasy anao président Corneille lavoir est-ce que masaky anareo bien koa ny taniako ny sakinareo atao audit lavoir io na lafo matoa niany nisy fondation tragno io matoa baka nareo amin'io bianco paky IGE tsy masaky midoeky amin'io raha mitsangana a lavoir io dikan'izay complice anareo mialatsiny e tamin'ny andriny ramazo asy jiaby tompo fantafosandreo raha jiaby zegny non oleky lavoir io navozinareo nataonareo le mahazatranareo hoe natao lavoir manara-penitra non na lafo pesos dans le poche lakoron'ny la mairie na lafo pesos dans le poche tante diable na lafo pesos dans le poche tsy saky atao arrestation gouverneur parce que président ny corné pistache zanaka tramo logique zay aminareo anareo boka tsy tenareo critiquer volagniny mba maiza mengatra zala ah ben oui sac à dos mba maiza mengatra zala zay tsy mila olo maro en Facebook eto tsy le fisen'olo maro ny important zafady aminareo fa matao olo maro reo mitandregny zay miaccepter raha volagninay marigny raha volagninay fa tsy tantonareo ataonareo amizay fa hoe ro magnasa zay micritique critique tsy midika hoe insulte baka égale magnasa non aboaza dictionnaire mivolagna hoe critique égale insulte égale magnasanareo zay raha tsy manjary ataonareo zay mivolagna zegny izy tompoko lasy tompoko vavy miambigny za togno araiky nivolagnanao raha jiaby igny tamy somarô monsieur le député aleva donia viloma io ny fanjakagna io ny cofestin io ny tourisme ambara ministre na tourisme ameza budget zegny amelogno donia fa tsy raha zandro potehinareo ciao bye